Mangava te džanen kobor borba isi man baši tumenge, hem baši okola ki Laodikija, hem baši sa okola koj so dži akana na dikhle pe manca. Odova so mangava te kerav tano te ohrabrinav len, te oven phanle ko mangipe, celosno te haljoven e Devleskiri tajna, a odova i tano o Hristos. Za da te haljoven savo barvalipa tano o manuš, te ovel le odoja sigurnost. Ko Hristos tane garavde sa o barvalipe tari mudrost hem e džandipaskoro. A akava vakerava za da te na hovavel tumen nekoj te ubedinel tumen lafencar, soske, iako na sijum tumencar ko telo, ko duho sijum tumencar, hem radujnava pes dikhibaja tumaro redo, hem tumari vera kozom i cvrsto ko Hristos. Em agjaar, sar so primingjen e Hrista Isuse o Gospodari, agjaar hem te živinen ki leste. Korejna te muken ki leste, hem te gradinen tumen ki leste, hem zacvrstime ki vera sar so sien sikavde, hem izobilno te blagodarinen. Pazinen te na phandel tumen nekoj filozofijaja, hem ko čučo te hovavel tumen, sprema o običaj manušikano, sprema o živiba e svetoskoro, a na sprema o Hristos. Soske ki leste živinela ko telo celosno e Devleskiri priroda. Hem tumen sien celosno pherde ki leste, koj tano šero baši sekova načalstvo hem vlast. Ki leste sien obrezime so nae manušikane vasteja, nego palo obrezanie e Hristoskoro, koleja so cidingja tumendar e grevoskoro telo. Otkoga sien sine parume oleja ko krštevajne, koleja hem voskresningjen oleja, preku i vera e Devleskere silaja so kerela buti, koj voskresningja le taro mule. Tumen koj sien sine mule baši tumare grevija, hem koj sien sine biobrezime ko tumaro telo, ov dživde kergja tumen akana zaedno oleja, hem oprostingja sa amare grevija. O Devel brišingja o spisako kote so sine amare bordžija. Amen siem sine bordži odoleja so siem sine phanle te ikera len sa odola pravila so sine protiv amenge. Ov cidingja le amendar adava spisako. Lela le hem kovingja le ko krsto. Hem pelakergja sa i sila taro načalstve hem vlastija. Hem javno ladžakergja len te dikhen len sarine, pobedibaja upreder olende preku o krsto. Hem agjaar, nikoj te na osudinel tumen baši hajba, ili baši piba, ili disave praznikoske, ili baši terni mesečina, ili baši sabota. Sa akala bukja tane samo senka baši so ka avel, a o čačikano tano o Hristos. Ma hovavgjoven nekoj te cidel tumen tari tumari nagrada. Odoleja so nekoj kerela pe ponizno hem služinela e angelenge. Hem deka ole isi le disave videnija hem odoleja vazdela pe ko čučo ple telesno gogjaja. A na ikerela pes ko šero, taro kova celo telo tano cvrsto phanlo hem pomožimo taro zglobija hem ligamentija, hem bajrola baripaja kova dela o Devel. Hem agjaar, tumen mulen e Hristoja, hem oslobodime sien taro asavko životo so živinena e svetoskere manuša. Soske togaš dozvolina te čhivel pes tumenge pravila, sar te živinel pe ko sveto? Ma astar, ma okusin, ma pipin. Sa akala pravila tane čhivde sprema manušikano učenje hem zapovedija. Hem kerela pe lafi baši bukja so rumingjovena hem trošingjovena. Iako dičhovena akala pravila sar mudra, pobožna hem ponizna, odolea so tumen dena baro zori em učinena tumaro telo. A ustvari nae len nisavi sila ili vrednost ko odova, za da te šaj te smeninen e manušeskere grešna strastija so isi le ko telo.